Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel kesian bener kagak ditemenin sama temen-temennya. Temen-temennya pada main mobil remote control. Malah nggak ditemenin. Penasaran pan teman-teman? Nih lihat aja videonya teman-teman. Widih, keren banget itu mobil-mobilannya si Saipul. Wah, mantep bener bisa manjat-manjat begitu ya. Waduh, ayo mau lihat ah. Pul, keren banget sih mobil-mobilannya. Joni, ngapain di sini? Mau lihat doang. Kagak usah, kagak usah, kagak boleh, kagak boleh. Sono, sono, sono. Iya, ngapain sih si Joni nyamper-nyamperin ke sini? Kan kamu bukan temen kita. Kan Aye cuma mau lihat doang, masa nggak boleh sih? Teman-teman, kita pergi aja yuk. Nggak enak kalau ada si Joni. Yuk, kita pergi. Ya, kok tega bener, Aye kan cuma pengen ngeliat. Lah, Joni, ngapa nangis? Itu babenya Saipul. Aye kan gak ditemenin sama Saipul. Padahal kan Aye cuma pengen ngeliat doang. Aduh, kebangetan bener itu loh si Saipul. Aduh, maafin anak babe ya, Tong ya. Ya udah, ya udah, mendingan ikut babe yuk sini yuk. Wih, banyak bener mainannya. Wow, keren. Widih, adek Kapten Amerika. Waduh, mantep bener ini. Keren, waduh. Wih, ada mainan mancing-mancingan juga. Keren bener. Kalau pengen mancing kagak kudu ke empang ini main. Wah, keren. Mantep banget ya. Wah, ada apa lagi? Wah, mobil Master Truck. Wah, keren banget ini, emang demenannya Aye nih. Keren. Bannya gede bener dah. Mantep ini mobil apa traktornya? Bannya gede bener. Waduh, mantep-mantep banget. Ini apa lagi nih? Wah, ada Avengernya. Mantep. Waduh, keren. Ih, ada mainan kedemenan Aye. Kereta api Thomas. Waduh, mantep. Ay, keren-keren banget ya. Aye sampai bingung pengen pilih yang mana ini. Waduh, yang mana ya? Wih, ini dia nih kereta yang Aye cari-cari. Wah, keren. Babenya Saipul, makasih banyak ya udah ajak Joni ke sini. Iya, same-same Joni. Ini Joni pilihnya mainannya yang ini aja deh. Hah? Lah, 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 lah. Waduh. Emang siapa yang mau beliin mainan, Joni? Nah, terus babenya Saipul ngapain ngajakin Joni kemari? Pengen beliin mainan, Pan? Bruh. Lah kagak, Joni. Lah tadi pun Joni pengen ngeliat mainannya si Saipul, tapi kagak dibolehin. Emang kebangetan banget tuh bocah. Nah, makanya babenya Saipul nih ngajak kemarin nih. Biar Joni bisa lihat-lihat. Pan lebih banyak tuh mainannya tuh. Puas pan lihat-lihatnya. Iya. Nah, jadi babenya Saipul kesini pengen ngajakin Joni cuma pengen lihat-lihat doang, kagak ngebeliin. Iya. Lah iyalah. Emang dikate Aye Sultan apa? Ah, Joni ade aja. Ya, kalau begitu mah ya nangis lagi aja dah. Ah, bodo amat deh. Mendingan aye pulang.